Ũla yĩta Kuku Ndenje, ĩkundi ya Kinyambu Boys, wathi wĩtwa Aendinesio, ete ngewa yaku nĩ makula experience yake kula mbĩtũku, nĩkwĩtha wakĩte sya kya kũya ngalĩko sya Thange, asya wenda nesi maekie. Mew'a nthĩ ya matũ. Mew'a nthĩ. Mũtu alika nzeleni. Mũtu alika nzeleni. Mamwana kathangũ ke kw'okonĩ. Ĩĩ. Na material. Na akasota kaũvatũla. Iveti nasyo syona syalingĩlĩla kaindo mũthyanĩ wa leso. Wasuka, ĩĩ. Nĩw'o syĩw'aa nthĩ. Lakini aenga atũma malelũ, aenga kajaũ. Ĩĩ. Asyana promise, na akavaa new'o kĩla kĩndũ nĩwĩvangĩte. Lakini syĩtawa siasa. Siasa nĩ mũvĩla. Wathi watũmĩte mwendo wa saa 2 ndatĩka 16, saa 2 ndatĩka 16, ti wa katatũ wa matukũ 24 mwei wa katano 2023, saa ya kana masaa njana athia nĩ saa ya wasya wa mwene nthĩ. Nyanĩtawa Bonaventure Mutinda Mbite Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ ya matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlĩangĩlw'a. Ũũ nĩ wa kĩseko kĩseka imwe no official public noise maker Mũkamba Mũjanja. Na ĩndĩ nĩtwĩkwathĩte kana studio saa yu twĩtha na mweni studio nĩ Mheshimiwa Benjamin Mulandi, MCA wa kũya Mũtongunĩ Ward, Kitui West, Kitui County. Ĩndĩ twĩ nake studio nũndũ wa masaa tũtekwananga ĩvinda. Nĩwe twenda mũthokya mĩtambonĩ nĩ kenda wĩthe nĩwew'a wasya wake na kuma vau ĩndĩ tũtumwanĩsyo maũndũ kauta ala twĩtha tũineenanĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tũatĩĩe kwĩsala fan page yetu ya Facebook, Athĩni FM hyphen wasya witũ ĩvinya witũ ũketha na comment ĩkũlyo no wĩsĩlye vau twĩmina vilevile. Twosaa lainĩ, kana twosaa makũlyo elĩ atatũ kwĩsala lainĩ sitũ sya simũ ila nĩ 0703663183 kana 0751992994. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sya Athiani, Mheshimiwa. Nĩ mũvea mũno, Boni, nũndũ wa kũni host katika studio ĩno. Ithyĩ twatumwa na Akamba ma Masakũ, Makueni na Kitui na ndee syayo. Kwa ĩsyĩtwa nĩ Mulandi Benjamin, ĩĩ, ũla wĩ Mheshimiwa Kĩluma ya wathi. Oh, ya wathi ĩtawa Kĩluma? Ĩtawa Kĩluma ndawa mwene. Aya wathi. Ĩĩ, wathi wa kĩsiasa. Nĩngĩ ti ya kũvanga nĩngĩ. Oh. Ethĩtie Kĩluma kĩ? Kĩluma ti ndawa. Ndĩita. Na pia kĩũ. Kĩluma kĩũ. Na kĩo mĩw'a no kĩthomaa saa ingĩ. Kũthi maũndũ asu onthe wĩkĩtwe combine. Nĩ package. Nĩ package. Full package. Sure. Katũnenge background kidogo yaku, nũndũ wĩna story ĩtekũeleka. Ĩtekũeleka, na ĩtonya kũinspire mũndũ ũyo vaya nza wĩthaa, maybe, o mũndũ wa mũika wĩkaa o masavu ama siasa akona ye, ma, kĩndũ kĩndĩ ta kya ala me mbesa, ta kya ala maumĩte maybe family nĩ syĩ masyĩtwa na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩ mũvea, nenda kwasya siasa nĩ nasya, syĩ mũkũlĩ. Ĩĩ. Background yakwa nyie nĩsomete sukulu mũnene wa Kenyatta University. Ngeka degree ĩtawa Bachelor of Science Population Health. Naminie mwaka wa 2015. Na nalika kũ hustle. Na hustle nginya neetya kĩvĩla kya Mũtongunĩ. Na mo andũ ethĩa nĩmakwenda ũtongoi wa mwanake, ũtongoi wa mũndũ wĩna kĩo kya Ngai, ũtongoi wa mũndũ wĩna kĩeni. Nyie before nilike siasanĩ, nakũna wĩa wa ũtwai wa kamota. Boda boda. Boda boda wa mũsyĩ Ilovi. Na neethĩa ka nĩtheeye, nĩnene na mwene nthĩ, nĩw'e kana nĩngũmũtea sera syakwa, na namũtea kana nũkũthooa, kana tũsukume Mũtongunĩ itũ ĩthi na mbee. Yeah. Okay. Wĩ graduate? Ĩĩ, nĩ graduate. Wa university? Wa KU. KU. Yeah. Na ũnatwaa boda boda vaa Ilovi? Ĩĩ, ovu. We mheshimiwa, nũtũtetheesye kũkũelewa. Ĩsĩ, ĩkanai, tikanoe na ya mwiso shu ĩthele ũtũtiile. We waendie university ata? Nwĩsĩ yu wĩla waweta yu, kamboto twa university. Tũkethe university, they are kweyo, nwĩsĩ university of course, ndienda wou. Ũndũ ndiamĩiwe, we wayapeni ata kũthi? Ĩthe yaku athũkũma, we waendie university ata? Nĩ mũvea, Mũkamba Mũjanja. Nye kusoma kwakwa nasomea sukulu wa primary Wokũnĩ, ũla wĩ kĩsionĩ kya Kitui West constituency. class 8, naendie nasomea sukulu mũnene wa Kisasi, Kisasi Boys. Nathi Kisasi, naeka nalea kwĩka nesa, na nasyokea. So, mwaka wa 2011 nĩyo naendie sukulu wa KU. We wakũlya ũndũ wa background ya family itũ. Nau aĩ mwalimũ, nĩ retired mwalimũ wa primary. Aretired mwaka wa 08. Ti twamina form 4 nĩyo aretired. Na nyie nooswa nĩnetawa JAB. Joint Admission Board. Joint Admission Board. Twathi kũsoma. Ĩvinda yitũ, kĩsomo kya university kyaĩ kĩvũthũ. Nono iketie thĩna mwingĩ wa fees mwingĩ. Ithyĩ nyie nanengawa HELB ya ngili 40. Ngili 40. Nanengwa 40, ndĩva nyũmba, na ndĩva fees, na ndĩthooa mĩtu ĩlĩ ĩtatũ na sukalĩ. Na maisha mayendeea sukulu. Kwoou nyie nasoma through kĩnandũ kĩu kya HELB. Nyie naĩvĩa fees, nyie naĩvĩa nyũmba, na pia kwĩthĩa nĩ ngũthooa ka shopping na simũ nzu, kwĩthĩa maisha no maendee. Kwoou ũsu nĩw'o ũsomi wakwa. Nginya namina mwaka wa kana sukulu ya University ya Kenyatta. 2015. 2015. Na wathi wĩkĩte? Nĩkĩte Bachelor of Science in Population Health. Population Health. Wamina waema ũkwata wĩa wa mweka yu, to ndwĩasya wĩ graduate. Eka waso, enaso ũkwate mbesa wa motwĩka bodaboda. Before ndwĩke bodaboda, namina 2015. Mwei wa thanthatũ naminie. Mwei wa kana naminie. Na after 2 months, mwei wa thanthatũ, the same year, nooneka nathi ũmanza wĩa wa mjengo. Estate wa Membley. Ĩĩ. Yo mũingo wa Ngina Ruiru. Nathũkũma mwaka ũmwe, nginya mwei wa thanthatũ the following year, 2016. Nĩ mũndũ wa moko. Ĩĩ. Wa mjengo. Na neethĩa maisha timo namanza. Ma mathangũ me nyũmba. Ĩĩ. Ende nong'aisya mbloko ya 9. Enda mawe wewe nongo. Ineethĩa ka nĩvindĩsye ũndũ ũngĩ, nanzĩa biasala wa nduka, general shop. Ĩĩ. Katoka ini. Na yu from there, nendee ona ũtandĩthya. Na nakwata mota ya mbee. Ĩĩ. Na yu nambĩa bodaboda na biashara, o nĩ ngũ mix. Ĩĩ. Yes. Oh. Na nĩweka nesa waweta ũndũ wasomie university, eh? Ĩtina wa woswa nĩ JAB kana Joint Admission Board, wasya HELB yaku nĩyo yaũsomethisye. Na nĩngwatĩ no wĩthĩĩtwe watĩĩe o kĩla kĩendee kwa oyu. Yeah. In terms of university funding, eh? Kana ũndũ serikali, maũndũ ala meũyĩtie ma kũũngamĩa kĩsomo kya university. Nĩkwatĩ we ũisoma na HELB, mũyasungawa kana kũkelwa nĩ mũndũ w'onthe wĩ under JAB nĩwe wakwataa mĩkovo ya HELB. Mũkovo wa HELB waĩ open. Ĩĩ. Kwa onthe ala ma JAB. Ũla ũkwenda nĩwe wa apply. Nĩwe wa apply. Na pia ala ma private sector, twamĩtaa self-sponsored. Ĩĩ. Pia vaĩ mwanya woo mũvingũe, wa ũla ũkwenda apply. No kwĩtha syo syaendaa direct, ĩĩ, kũla kwĩ fees wa sukulu. Okay. Lakini sitũ sya JAB, mevaa 8,000 kwa fees, na isu ingĩ ũyĩkĩwa akauntinĩ yaku. Wenda ũnywa nzovi ũnywe. Ĩĩ. Wenda ĩva fees wĩve. Wĩve. Wenda kumia ũtandĩthye, umie watandĩthye. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wasisya kĩu na yu mawendekethyo aa meũmendekethĩw'e nĩ president, wethĩa ti guarantee kana kĩla mũndũ university yu nũkũkwata funding ya university, ve iwango ila syĩkĩiwe, ve ithimi ila siũthima nũũ ũla waĩlĩte ũtetheka. Nũona kĩ kĩseo kĩ ũisyaanĩsye na kĩu inyuĩ mwasomaa nakyo? Ĩĩ, ndikwona kĩ kĩseo. Kĩtumi nĩ kwĩtha background sya andũ nĩ tofauti. Na ĩla wathima mũndũ woona kwoo ita makwete, na ũmũvata ũmũnenge mbesa ino asome, wĩtha wa mũ disadvantage. Ve example, no wetha wĩna asyai maandĩke, lakini kwĩtha mena burden nene ya kũva fees, ĩĩ, kana their salaries nĩ committed to loans. They are paying off loans. Wasie nũkwonena payslip nene, lakini at the end of the month, vai kĩndũ ũkwata. Vai kĩndũ ũkwata. Kwa hiyo maanisha yu wĩtha wa disadvantage such a student. Kwa hiyo nyie wendi wakwa nĩ kĩndũ kĩtha kĩ o universal kwa kĩla ũmwe, mataũsisya ũndũ ala monenge na ala movata. Nona ĩtambya ĩsu yosiwe ipya yete thĩna katika masomo. Nĩtwonie fees nĩwongeliwe mũno. Wethĩa o nĩ challenge andũ kũthi kũsoma degree. Nũndũ wa kwĩtha ngalama ya maisha nĩyambatie na yambatĩte pia, wethĩa yĩvi ya sukulu pia ĩũlũ. Nĩkũlĩ vau? Nĩnekũlĩ va. Ndena makũlĩ maingĩ. Mengone, ũkotũlya ũkũlya tene. Mota nue wauma syo ũkakua na ũkakua na we mwene. Mota ninyie naumasya ngakua. Nĩkwatya aingĩ anyanya ala mekalaa kĩsionĩ kĩu nĩmesĩ nĩnakũnaa bodaboda, ndũkua e inyie. Vaya mũsyĩnĩ wa KU Unza, wĩsĩle vu nũvonaa bodaboda syĩ vau. Vu ve sacco ĩvu. O vau vala, ĩla Vu ve flyover. Footbridge vu. Ĩĩ, ve sacco ĩvu. Na nĩ member. Ana oyu katika Ona oyu wĩ member? Nĩ member. Wasomea vu KU? Ĩĩ, nasomea vu KU. Nĩũkũlya atĩ, bro. Ũsome wose ndingili university no yumala vu nza. Tila ivundo yile. Mbesa kwa yandĩka ĩuma va? Waenda na challenge syana ikasanĩw'a, ile kana ala manakoni, ala manakoni graduate. Challenge syaĩ vo, lakini ndiosie wĩa ta wĩa. Na wethĩa nye ndiũkũlya mwĩasya ata. Bora nĩnĩkwate kamũtu ka ũmwe ka mũthenya ũsu. Na maisha meendeea na mbee. Kwoou challenges syovo, mũsomi ya mũndũ. Na othiũkanga vu esĩte mathangũ make, okwĩthĩa vu ũmwĩa twende customer. Yu ũnaumie motanĩ, yu nĩ kana makũlyo ma at least asu ngũtiwa mo Ngai nũkũnzũngĩa. Ũnaumie motanĩ ũendete kwĩtya kĩvĩla? Naumie motanĩ. Ũsĩ tũ expect ya ũko twĩe nambĩa na mota, na ĩndĩ Ngai anoka na ndethya, naomoka, na ĩndĩ naomoka yu, natho kaloli, kaloli natho nongela kangĩ, kana mbasi yakua na ova yu, na ivo nasyokie ĩndĩ netya kĩvĩla. Ũnaumie motanĩ, nathi, ũnetye kĩvĩla kya MCA. Naumie motanĩ. Nauma kũu Ilovi kĩla weekend. Either on Fridays evening, kana Saturday early in the morning. Ngũi na mota yakwa nginya mũsyĩ Kitui. Nĩendaa ũkũkũlya ũu, waĩnũkaa mota? Nenũkaa na mota for almost one year, every weekend. Yeah, ngũthi na Sunday wĩoo kana Monday kĩoko. Ũisyoka? Ndĩsyoka. Ũnathi, ũnakenga andũ kũna wĩa mwaũ? Aimesi nakũna bodaboda. Nĩmanaĩsĩ. Okay. Andũ ma Mũtongunĩ nĩ mũvea, kwĩtha nĩmanonie potential na vitii ya Kĩluma. Namo maamũa meũkũnĩa kyama, meũkũnĩa mũndũ kwĩtha ena mbesa mbingĩ, lakini mekũnĩa mũndũ ũla makwona amathũkũma. Nũndũ ona tũ campaign, twa campaign ona motorbike. Na ndilikana ngũikuya mathangũ ĩla twa deposit. Na ndie nye mwana wa nguĩte na proposer na seconder. Ya mota ilĩ. Na yu tũyĩ mathangũ maitũ kwa ABC. Na twenũka twai twathũmũa mũsyĩ. Na ĩsu ti ĩla ya kwĩfanya, ĩsu nĩ Ona Ruto, ona pesa. Ai, ti ya kufanya nĩ kwĩtha ndiaĩ na uwezo wa ũkomboa ngalĩ nĩkue andũ. Ndasoma kua andũ meva, ndũmanenge lanji. Andũ asu ndũmatia mana, that is. Kwoou nyie ndiaĩ na uwezo wa ũkomboa ngalĩ, kũmobilize motorbikes mbingĩ syĩ nguma syĩ aiye. Na ndionie na aũme atatũ. Twaya deposit na twamina wĩa ũsu. Na twatia Ngai oselele. Ĩĩ. So nĩ kyaũ yu kĩla kĩnaũsukumie kũthi kwĩtya kĩvĩla kya Mũtongunĩ? Nenda kwasya,